Nou tou kone linportans zistwar lontan. Enn zour dan enn pei, zistwar lerwa, larenn, konper Yev, konper Zako. Me kitfwa seki nou'nn bliye inpe, se ki lontan dan bann zistwar, kan rakonte, ti ena boukou leleman lamizik. Lamizik atraver sante, lamizik atraver linstriman bob, sifleman, tap lame. Ti ena vremem enn interaksion ant dimoun ki pe rakont zistwar ek loditwar, piblik ki ti pe ekoute. Me nou dan Abaim, nou servi sa boukou parski li amenn devlopman zanfan, li amenn sa tradision la, li amenn ekoute, li amenn koze, li amenn expresion. Ek anou al ekout aster la, zistwar ki Alain pou rakonte ek bann zanfan dan enn latelie lamizik. Zot kone, lontan, lontan dan pei Moris, bien, bien lontan sa, hein, pa ti ena dimoun ki ti pe reste. Ti ena zis bann plant, bann gran zarb, avek bann zanimo. Ay, me mwa, kouma dir, mo ti sel dimoun ki ti existe la, sa lepok la. Ou kone kifer? Mo krwar Legramet ti'nn obliz mwa, parski mo ti fer sipa ki move garson dan mo lavi avan. Li'nn dir mwa, mo avoy twa sir ter, dan pei Moris, pou vinn obzerv inpe ki manier sa lavi la pe deroule. Me mo ti kontan, pa ti le avan, me apre mo'nn kontan, mo'nn vini. Letan mo'nn vinn la, mo pe obzerve, mo pe gete, enn zour, ki mo pou dir zot, mo al dekouver enn zafer extraordiner. Ti ena dan sa pei Moris la, enn liev. Zot tou ti apel li Konper Yev. Konper Yev, li, lor so ros poli kot li ti pe asize, ti soley liver frisonn li, so kalbas ant so de lipie la, ki li ti pe fer? Li ti pe manz laswer mous dimiel. Li ti pe manz dimiel. Letan li pe fer sa, anmemtan, kouma li fini fer, ala li koumans sante, "Vion, vion, vion, dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor." Letan li pe sante koumsa, enn lot konper pase. Sannla, li ti Konper Zako. Konper Zako, zot kone inpe li. Li vini balans, balans so lake. Li dir, "Konper Yev, Konper Yev, be ou pa ti kapav fer mwa kado enn tigit sa bon zafer ou pe manze la?" Konper Zako, Konper Yev get li enn kou, twa, twa, twa. Ala li gagn enn lide. Li dir, "Ale, korek. Mo pou amenn twa pou fer twa kone kot pou gagn sa bon dimiel la, parski tou mo dimiel inn fini la." Ale, right, li fer so lespri travay, e kan li pe fer so lespri travay, ep, enn lot konper pe traverse laba. Ki konper zot krwar ki kapav pe traverse dousman, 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 dousman? Konper Torti. Konper Torti. Ala Konper Yev nek fer enn zes apel Konper Torti. Konper Torti nek vini, dousman, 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 dousman. Li poze. Lerla Konper Yev explik zot tou sa plan ki pou ena la. Enn ti mama apre, ala Konper Yev sot lor ledo torti, li dir ton Konper Zako, "Ale vini la, grat, grat so ledo." Touletrwa, zot marse, zot ale, zot ale, zot ale. Ala zot touletrwa koumans sante. "Vion, vion, vion, dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa sa va dimann ankor. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Ale, ariv enn plas, Konper Iv ti malin, me sa parfin dimiel la monte, mo dir ou, enn kalite. Ki li dir Konper Zako? Li dir, "Konper Zako, mo pou fer enn zafer ar twa la, koumsa to pa bizin gagn enn sou per, kan to al laba, tou bann mous dimiel pou ouver lakaz bien gran ar twa, pou fer twa rantre, pou donn twa manze, bwar, plin mous dimiel, plin dimiel. To mem to pa pou kone ki to pou fer sa. Amenn enn tigit pou nou, mwa ek Konper Torti." Ki li fer? Li sote depi ledo torti, li al kas enn fey lila, li vini, li tranp-tranp sa dan later, li pas-pas sa lor li koumsa, pas-pas sa lor Konper Zako. Konper Zako kontan, li bouze, pou li git enn kout. Ala kouma dir, kouma fini fer sa, li pik drwat lor nik mous dimiel, mo dir ou. Ler ariv laba, telman sa parfin la for, li pa get divan deryer, li nek avoy lame. Ki arive zot krwar? Mous dimiel la koup li. We, ou get sa trale mous dimiel deryer li la. Inkrwayab, inkrwayab. Li trin koumsa, li ale. Letan sa, letan tou mous dimiel pe gard deryer li, ki arive zot krwar? Konper Iv avek Konper Torti gagn letan fini pran nik la ale. Ala li la! Zot sot lor nik mous dimiel, lor sa ris la. Konper Iv pers tou sa bann dimiel la dan so kalbas. Ala la, toulede koumans marse ale. Zot kontign sante. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Abe mwa, mo ti pe obzerv tousala bien, mwa. Sa parfin dimiel la telman for. Ala mwa osi, mwa gagn anvi manz sa dimiel la. Mo koste, koste, koste. We, mwa osi mo rant dan zot sega. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Letan mo koste ar zot, mo dimann Konper Iv, donn mwa morso dimiel mwa osi. Li dir mwa, wi, korek, me selman, seki ou bizin fer la, grat, grat inpe ledo torti, parski li pe al tro, tro lantman koumsa, kan nou pou arive, koumsa nou kapav ariv pli bien, lerla li pou donn mwa dimiel. Me ki mo'nn fer? Mo trap enn ti ros, mo koumans grat, grat ledo torti. Ki mo pou dir ou? Mo grat enn kou, mo grat de kou, kouma mo grat trwa kou, li lev so gro lapat, li flank mwa enn koutsa dan mo vant, mo dir ou. A mo tam la, mo tom anplas ar ou la, mo rakont ou sa zistwar la. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Vion, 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 dan mo kalbas ena bon dimiel, seki gout sa va dimann ankor. Ah, zot inn kontan zistwar la? Wi. Ale, mwa mo pou kontign mo larout aster la la. Mo ena bann lezot zafer pou al fer avek bann lezot zanfan. Abe nou ava zwenn.